Désa Adat Padang Luih ngamargiang karya Atma Wedana miwah Manusa Yadnya ring jaba Pura Dalem Désa Adat Padang Luih. Karya sakadi puniki wantah sané kaping lima saha kamargiang ngalimang warsa antuk nyarengang samian krama Désa Adat Padang Luih. Pamargin karya Atma Wedana miwah Manusa Yadnya kadulurin antuk upacara nglungah daweg tanggal 6 Juni warsa 2018. Pamargin karya kalanturang antuk ngangkit ka segara Peti Tenged, ngingsah, nedunang, nigang sasiin, nganggét don bingin, ngajum saha pucak karya kamargiang ring tanggal 12 Juli warsa 2018. Pucak pamargin karya kadagingin antuk purwadaksina, mendak tirta ening, miwah mapralina puspalingga. Jero Bendésa Adat Padang Luih, I Ketut Oka Sudana maosang, upacara Atma Wedana minakadi nglungah kamiletin antuk 49 sawa, saha majeng pamargin nyekah kamiletin antuk 79 sawa. Majeng upacara Manusa Yadnya minakadi upacara tigang sasih kamiletin 92 diri. Ring upacara mapandes kamiletin antuk 126 diri. I Ketut Oka Sudana nuekang, yéning karya puniki madué tetujon nyuciang Désa Adat Padang Luih, santukan upacara puniki wantah kabuatang sajeroning nyuciang sang préta mawinan manados pitara. Diantuka ring Atma Wedana puniki tetujonné wantah nyuciang Ida sang préta mangda suci dados pitara. Sampun raris munggah ring rong tiga, mawasta raris sang pitara. Kaping kalih ring pawongan puniki tetujonné titiang ngaryanin upakara ngrit puniki ngiring parikrama ring Désa Padang Luih mangda danganan antuka ngamargiang upakara Atma Wedana puniki. Harapan titiang puniki riantukan mangda jagaté puniki miwah sadagingipun ngamangguhang kasukertan. Ten wénten kapiambengan riantukan pawongan, palemahan miwah priangané sampun mawasta suci. I Ketut Oka Sudana ngwewehin, majeng prabea pamargin karya wantah mawit saking wantuan hibah Pemerintah Kabupaten Badung, minakadi majeng balé payadnyan 300 yuta rupiah, saha pamargin Atma Wedana wiadin Manusa Yadnya kaicén 12 yuta rupiah. Sangkaning punika upacara puniki nénten wénten urunan sané kakeniang ring krama utawi gratis. Anggannyané ngaturang suksma dahat majeng Pemerintah Kabupaten Badung, santukan sampun akéh ngwantu krama Désa Adat Padang Luih ring pamargin karya Atma Wedana wiadin Manusa Yadnya puniki. Para pamilet puniki sami ten wénten naur punapa-punapi, sami gratis riantukan ten kapica olih sang yajamana puniki, sang sané mapica prabea, mangda sami krama pamekas sané pamilet puniki danganan, ten keni prabea punapa-punapi. Punika titiang matur suksma ping banget ring krama sareng sami, ring pamilet, pamekas ring Guru Wisésa ring Kabupaten Badung sampun mapica akwéh ring masyarakat titiang riki ring Padang Luih. Sapunika upakara upacara sané margiang titiang nyabran limang warsa puniki. Ring tanggal 13 Juli warsa 2018 kamargiang upacara matatah, kalanturang antuk nganyut ka Segara Goa Lawah miwah maajar-ajar ring Pura Goa Lawah. Pamargin upacara raris kalanturang antuk nglinggiang Sang Hyang Pitara ring rong tiga utawi kemulan. Indrawan, Bali TV.